Ырӑ вӑхӑт, телейлӗ самант пултӑр сире, телекураканӑмӑрсем. Яланхи пекех сирӗнпе пӗрле Августа Уляндина тата каҫхи тӗлпулу. Паянхи пирӗн хӑна Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ артисчӗ Юлия Юнисова. Юля, салам пултӑр! Салам. Сывлӑх сунатӑп. Питӗ хавас вӑхӑт тупса пирӗн передачӑна килнишӗн. Пирӗн умра телейлӗ хӗрарӑм ларать. Ман ҫавӑн пекех калас килет, мӗншӗн тесен телейлӗ вӑл мӑшӑрӗпе, телейлӗ вӑл амӑшӗ, телейлӗ вӑл юрӑҫ, телейлӗ педагог, телейлӗ ҫемье. Ҫапла мар-и? Тӗрӗс сӑмах санӑн. Мӗн вӑл саншӑн, Юля, телей? Телей, паллах, вӑл пысӑк япала. Телей вӑл сан сывлӑх пурри, ҫемье пурри, ӗҫ пурри, тӑвансем пурри. Тата урӑх мӗн кирли ним те кирлӗ мар. Апла эп тӗрӗсех каларӑм пулӗ? Тӗрӗс. Ну ӗнтӗ манӑн передачӑра эпӗ хусамӑрах эсир курнӑ ӗнтӗ. Чӑнах та пӗтӗм творчество ҫыннисене эпӗ чӗнетӗп хӑнана. Вӗсемпе мӗн ҫинчен калаҫмалла-ха ӗнтӗ? Паллах, эпир творчество ҫинчен калаҫатпӑр. Ҫавӑнпа юнашарах творчествӑра питӗ пӗлтерӗшлӗ пулмашкӑн ҫемьере телей пулни те пачах та сахал мар. Мӗн вӑл саншӑн ҫемье? Ҫемье вӑл, паллах, чи кирли, чи хакли ман пурнӑҫра. Манӑн ачасем, хӗрпе ывӑл тата ман упӑшка. Ҫемьере пулӑшу пулмасассӑн творчествӑра ҫӑмӑлах мар пулӗ? Паллах, паллах. Мӗн енӗпе вӗсем сана пулӑшаҫҫӗ? Мӗн енӗпе яланах эп ӗҫлеме тытӑнсанах манӑн упӑшкашӑн эп чи хитре юрлаканни, чи лайӑх юрлаканни, чи хитре хӗрарӑм, чи лайӑх ҫын. Вот ку питӗ илемлӗ сӑмах вара, питӗ туйӑмлӑ, яваплӑ сӑмах. Упӑшки ӑна калать, чи юратнӑ хӗрарӑм, чи талантлӑ хӗрарӑм тесе. Эпӗ пӗлне тӑрӑхин сирӗн ҫемье пурте творчествӑра. Пурте мар. Пурте мар. Ывӑл творчествӑра мар. Мӗнле сиксе юлнӑ-ха вӑл? Арҫын ача. Мӑшӑр сирӗн музыкант. Мӑшӑр музыкант, музыка училищинче зав отделени пулса ӗҫлет. Аха, мӗне вӗрентет-ха унта вӑл? Вӑл ҫамрӑксене дирижер, хорпа ӗҫлеме вӗрентет. Хорпа ӗҫлеме вӗрентет. Ҫапла. Хӗрӗр те сирӗн апла пулсассӑн? Хӗрӗм мӗн пӗчӗкрен, 5 ҫултан вара музыкӑна вӗреннӗ. Телекураканӑмӑрсем тӗлӗнсех каяҫҫӗ пулӗ-ха ӗнтӗ. Паянхи передачӑра пӗр хӑна мар, иккӗ тесе. Эп малтанах юриех паллаштармарӑм ӗнтӗ. Хӑшӗ-пӗри тен палласа та илчӗҫ пулӗ. Амӑшӗпе хӗрӗ Динара Юнисова пирӗн хӑна. Вӗсем иккӗшӗ те пӗр сӑнлӑ, амӑшпе хӗрне пачах та уйӑрма май ҫук. Динара ведь санпа кӑштах каярах калаҫатӑп-ха, Юра, Юрӗ, эсӗ килӗшме килӗшетӗн пулӗ? Юля, апла айта-ха малтанах пуҫлар эпир вот пӗрремӗш утӑмсенчен. Ӑҫта вӗреннӗ, мӗнле пысӑк сцена ҫине юрлама тухнӑ? Чи малтан, паллах, шкул пӗтерсессӗн ялта музыка училищине вӗренме килнӗ. Унта эпӗ Зоя Андреева юрӑҫ патӗнче вӗреннӗ. Чи сӑпайлӑ, чи хитре хӗрарӑм, наверное, пулнӑ вӑл. Театрта юрлатчӗ. Виҫҫӗмӗш курсранпа пуҫларӗ мана Юля санӑн вӗренмелле, консерваторине каймалла, тетчӗ. Паллах, кайрӑм Хусана консерваторине, вӗрентӗм вӑл вӗреннӗ педагог патӗнче. Эп ҫавӑнпа питӗ телейлӗ пулнӑ яланах. Ман педагог вырӑсла каласан пӗр школа пулнӑ. Мана вӗренме ҫӑмӑл та мар, ҫав вӑхӑтрах ҫӑмӑл пулнӑ. Ӑнланнӑ мана педагогсем мӗн калани. Мана хама та мухтатчӗҫ эп ҫийӗнчех тӑвапчӗ педагогсем мӗн каланине. Аха. Мӗнле тӗллевсене лартнӑ эс ҫав вӑхӑтрах вӗсене йӗркелесе пыма май тупнӑ? Ман Хусанта Зульха Гатулна Хисматуллина пулнӑ, тутар хӗрарӑмӗ. Ҫав тери ырӑ кӑмӑл, ҫав тери тӑнлӑ, йӗркеллӗ ҫын пулнӑ. Вӑл яланах калатчӗ, ун патӗнче эп кӑна мар чӑвашран тата нумай вӗреннӗ. Лида Толстова, Михаил Семенов, Валерий Семенов ҫав юрӑҫсем. ятсем. И ҫавӑнпа та вӑл калатчӗ, чӑвашран чи ӗҫлеме юратакан студентсем килеҫ. Тутар Республикинчи педагогсем калаҫҫӗ ӗнтӗ, Чӑваш Республикинче самый талантлӑ ӗҫлеме пӗлекен, ӗҫлеме пӗлекен, вӗренекен ӗҫлеме юратакан, тӑрӑшакан, малалла ӑнтӑлакан студентсем пулнӑ. Ҫавӑнпа та вӑл калатчӗ педагог, люблю Чуф Республику. Ай! Тетчӗ. Кӗскетсе Чуф да. Республику. Вот ҫавӑн пек калатчӗ. Юлия, вара пирӗн Чӑваш Республикине вӗренсе тухнӑ хыҫҫӑн ӑҫта ӗҫлеме килнӗ тӳрех? Вӗренсе тухрӑм, вара килтӗмӗр кунта Шупашкара, Чӑваш патшалӑх филармонине. Эпӗ вара сӑра тӳрех лекрӗм ҫавӑн пек юрӑҫсемпе ӗҫлеме. Виктор Гущин, Юрий Мазяков, Тамара Супонина, Раиса Рукавишникова ҫавӑн пек талантлӑ артистсемпе ӗҫлеме пуҫланӑ эп. Вӑл сирӗн Зоя лектория... Ананьева. Зоя Ананьева. Вӑл сирӗн лектори коллективӗ пулнӑ-ха ӗнтӗ. Ҫапла. Ҫапла. Юлия пӗлнӗ тӑрӑх Чӑваш патшалӑх филармонинче эсӗ 26 ҫул ӗҫленӗ. Пач ниҫта пӑрахса каймасӑр, кайса килмесӗр. Паллах, паллах. 26 ҫул нумай вӗт-ха вӑл. Мӗнле тапхӑр пулнӑ вӑл ҫак саншӑн? Нумай та мар, кӗске те мар, питӗ хӑвӑрт иртсе кайрӗ вӗт. Тапхӑрсем тӗслӗрен пулнӑ. Килсенех, мӗнле калас, коммунизм вӑхӑтне лекнӗ. Коммунизм пулсах ҫитеймен? Да, пулсах ҫитеймен, но ун чух артистсене алӑ ҫинче йӑтса ҫӳретчӗҫ. Патшалӑх питӗ лайӑх артистсене юрататчӗ. Но ун чухне артистсен шайӗ те питӗ пысӑк ҫӳлте пулнӑ. Паллах, кайран пуҫланса кайрӗ перестройка. Перестройка. Ну, вӑл вӑхӑтра килте ларса иртертӗм кӑштах. Ачасем ҫуратрӑм. А, эс апла телейлӗ. Савӑнсах. Эсӗ сиктерсе хӑварнӑ вӑл Да. йывӑр вӑхӑтсене? Ҫапла, ҫапла. Анчах та ҫак перестройкӑна кӑштах аса илсе хӑварас килет. Чӑнах та ҫав вӑхӑтра питӗ нумай артист ӗҫӗсене пӑрахса та кайма пуҫларӗҫ ҫапла ведь. Урӑх профессисене алла иле пуҫларӗҫ. Мӗншӗн тесен выҫса вилме те пулать. Мӗншӗн тесен пирӗн пурнӑҫ вӑл пирӗн ӗҫ чӑнах та ҫӑмӑлах мар. Ҫакӑн пирки ман хамӑн та аса илес килет. Юлия ҫапах та ҫав тапхӑрта, ҫав вӑхӑтра вӗсемсӗр пуҫне тата Виталий Петров ӗҫленӗ. Тата мӗнле коллективсем пурччӗ-ха унта пирӗн филармонинче? Виталий Гордеев. Виталий Гордеев, Ирина Резникова. Ҫавсемпе пуринпе те ӗҫленӗ. Вӗсем вӗт-ха питӗ-питӗ маттур та вӑйлӑ юрӑҫсем пулса. Ҫапла пулнӑ. А эсир вара гастрольсем тӑрӑх ун чухне нумай ҫӳренӗ-и? Гастрольсем тӑрӑх пирӗн коллектив нумай ҫӳремен. Ну, паллах, эпӗ пулнӑ, Самар тӑрӑхӗнче те пулнӑ, Тутарстанра пулнӑ, Пушкӑртра пулнӑ, Ленинградра пулнӑ, Мускавра пулнӑ. Мӗнле калас, Чӑвашра, наверное, ҫитмен ял пулман. Юля, эпӗ пӗлнӗ тӑрӑхин сирӗн коллектив вӑл чӑнах та урӑхларах енӗпе ӗҫлет. Эсир пулас ӑрӑва вӗрентетӗр. Сирӗн вӗт-ха тӗрлӗрен темле тематикӑллӑ концерт программисем. Манӑн ҫавӑн пирки питӗ телекураканӑмӑрсене ӑнлантарса парас килет. Ҫавӑнпа та тархасшӑн. Тӗрӗс калатӑр. Пирӗн коллектив ачасене тӗрӗс ҫул ҫине тӑратма, хӑйсен ӑшӗсене, хӑйсен пуҫӗсене пуянлатма тӑрӑшнӑ эпир. Пирӗн коллективӑн тӗрлӗ-тӗрлӗ ятлӑ темӑсем пулнӑ. Чайковский, Есенин, Пушкин, Лермонтов, Эп, Тютчев. Пӗтӗм классиксене Пурте, пурте. Вӗсене паллаштаратӑр ҫак пирӗн пӗчӗк ӑрӑва. Ҫапла, ҫапла. Мӗнле калас, шкулсене ҫитсессӗн малтанах пире итлеме пуҫлаҫ, пир эпир урӑхла юрлатпӑр, эстрадӑлла мар вӗт-ха. Академическое пение пирӗн. Юрлама пуҫлатпӑр. Кӑштах кулкалама пуҫлаҫ, ун пек, кун пек ӑнланмаҫҫӗ. Итлеме пуҫлаҫ те кун пек итлеҫҫӗ. Вара питӗ савӑнтаратчӗ. Ҫав ачасене кӑштах та пулин вӗсен ӑшӗнче частичка тенӗ пек хӑварни савӑнтаратчӗ пире. Кӑмӑла, туйӑма ӑшӑра эсир унта кӑштах та пулин хӑварнӑ. Эпӗ те сирӗн концертра пулнӑ, пӗррехинче пӗр шкула ҫитрӗмӗр те, чӑнах та, пӗр юрӑҫи тухать, тепри юрлаҫ, эсир ӗнтӗ халь кунта Глинкӑна юрлатӑр, Чайковскине юрлатӑр. Халь ачасене пачах та интереслӗ мар. Пӗрремӗш юрри карӗ, иккӗмӗшӗ, виҫҫӗ. Ай-ой, кӑштах шӑплана пуҫларӗҫ. Концерт пӗтнӗ ҫӗре шӑна вӗҫни илтӗнме пуҫларӗ. Ачасем юратса пӑрахнӑ. Акӑ вӑл мӗнле пысӑк искусство тенине пӗлтерет. Ҫапла ведь? Кайран вара концерт хыҫҫӑн сан пурте тӗлӗнмелле сире саламласа ах, питӗ вӑйлӑ та чаплӑ концерт пулчӗ тесе педагогӗсемпе, учительсемпе пӗрле савӑнса ларса юлаҫҫӗ. Пыра-пыра ыйтатчӗҫ, ӑҫта вӗренме юрать кун пек лайӑх юрлама? тесе ыйтатчӗҫ. Юлия, атя-ха пӑхса илер кӑштах пӗр самант эсӗ юрланине кӑштах аса илер. Эсӗ паян пӗччен килмен. Программа пуҫламӑшӗнче тӳрех паллаштармарӑм эпӗ. Тепӗр хӑна пирӗн Динара Юнисова. Юля юрӑҫ? Юрӑҫ. Чӑвашла пӗлет-и? Ӑнланать лайӑх. Халь вара эпир унпа мӗнле калаҫӑпӑр? Калаҫма, наверное, вырӑсла калаҫма пулать. Динара Юнисова, начинающая певица, дочь своей мамы, которая втихаря поступила на факультет искусств Чувашского государственного университета. Я, насколько знаю, родители так не хотели, чтобы ты стала певицей, потому что я помню, мама говорила: боже мой, наша работа, она такая, такая трудная, такая адская, но несмотря на это. И что дальше, Динара? Это правда. Родители думали, что я буду поступать в консерваторию как пианистка по классу фортепиано, потому что я с детства, с 5 лет училась в музыкальной школе, затем у меня было училище на фортепианном отделении у Лисных Светланы Петровны, и все думали, что я пойду дальше в консерваторию. Но, насколько я себя помню, с сознательного возраста я всегда знала, что я буду именно петь. Динара, а почему хотела стать звездой, быть певицей, чтобы все знали, потому что инструменталистов чуть меньше знают? Я вот такой вопрос каверзный задала. Не совсем, не скажу так. Я вот с детства смотрела на маму, как она поет, присутствовала на ее концертах, слышала вот эти верхние ее нотки и всегда сидела и думала: я тоже так хочу, я тоже так буду петь. В общем, ты своего практически добилась. Да. Ты уже выпускница и уже где работаешь? В Чувашской государственной филармонии и в Театре оперы и балета. Смотри-ка, какая молодец. И что же ты поешь? Какой у тебя репертуар? Репертуар классический в основном. Все-таки я закончила как академическая певица наш факультет искусств. Но в филармонии у нас разный репертуар. Мы поем также и какие-то эстрадные вещи, поем из мюзиклов концертные вещи, романсы, также арии. Очень разнообразные Я репертуар, прекрасно очень понимаю. интересно. Да, конечно, если человек выучился, если он профессионал, если есть техника, то мы должны уметь петь все. Да, да. Совершенно верно. Особенно в наше время. Динара, скажи, пожалуйста, у кого ты училась? Первые шаги я делала с Тамарой Михайловной Супониной. Она в меня поверила. Она мне дала хорошую базу. Затем так вышло, к сожалению, что она перестала преподавать, и я продолжила обучение у мамы. У мамы? Да. Да. Но я ни о чем не жалею. А вы знаете, как музыканты говорят? Ни один ребенок у своих родителей не может учиться. Я смотрю, это, по-моему, полнейшее исключение. Сначала у нас тоже были какие-то маленькие Не маленькие. недопонимания. Разное было. Какие-то недопонимания, трудности. Я верю, я представляю. Затем мы нашли общий язык, привыкли, и все хорошо. Сейчас я без нее не могу. Я думаю, опыт мамы настолько полезен, она настолько тебя поддерживает. Точно. Динар, я желаю тебе дальнейших успехов. Я знаю, ты, наверное, станешь заслуженной артисткой, народной артисткой Чувашии, и не только, и не только. А давай посмотрим маленький кусочек, отрывок, что ты будешь исполнять. Oh, санпа тепӗр хут калаҫас килет-ха ӗнтӗ манӑн. Халь вырӑсла калаҫрӑм, чӑвашла халь каллех чӗлхене ҫӗмӗрес пулать. Анчах та ҫук, вӑл пирӗн юратнӑ чӗлхе, чӑвашла эпир калаҫатпӑр. Пирӗн чӑваш наци телевиденийӗ чӑнах та питӗ тӗлӗнмелле телевидени, мӗн чухлӗ тӗлӗнмелле передачӑсем кӑларать. Ҫавӑнпа та эпӗ питӗ савӑнатӑп ҫак телевиденинче ӗҫленишӗн. Ҫакнашкал хӑнасене ҫак передачӑна чӗнсе илме май пурришӗн те пуҫҫех те савӑнатӑп. Юлия, вот 26 ҫул юрланӑ. Халӗ вара чӑнах та педагог пулса тӑнӑ. Мӗнле калас та, чӑнах та телейлӗ шӑпа тейӗпӗр ӗнтӗ професси шайӗнчен те. Малтан ху юрланӑ. Халӗ ҫак вӑхӑта ҫитсе педагог пулма ҫӑмӑл, йывӑр, студентсем еплерех? Мӗнле калас, сцена ҫинчен вӑхӑтра каймалла теҫҫӗ. Эпӗ те ҫавӑн пек шутланӑ. Яланах. Вӑхӑт ҫитрӗ, ҫавӑн пек май тупӑнчӗ училищӗна вырнаҫмалли. И филармонинчен каяс терӗм. Мана яланах эп пӗлнӗ, мана педагогика ӗҫӗ килӗшет. Студентсемпе интереслӗ ӗҫлеме. Тата хӑшӗсен питӗ лайӑх пулать, лайӑх ӑнланаҫҫӗ, вӗсемпе тата интереснӗрех. Конечно, тӗслӗрен студентсем пур, паллах. Ну, паллах. Юлия, вара эсир студентсене ӑҫта вӗрентетӗр? Эпӗ пӗлетӗп, искусствӑсен факультетӗнче тата? Искусствӑсен факультетӗнче тата Федор Павлов ячӗллӗ музыка училищинче. Хам вӗреннӗ училищӗрех. Ӑнланмалла. Апла хуҫта вӗренсе тухнӑ эсӗ, ҫавӑнтах каялла ӗҫлеме килсе тухнӑ. Тепӗр самант пӑхса илер. Юлия, манӑн чӑнах та тепӗр ун пирки каларӑмӑр-ха тес, хӑвах мана каларӑн, сцена ҫинчен вӑхӑтра кайма пӗлмелле тесе. Ах, ҫак ыйту мана питӗ кӑсӑклантарать. Эс чӑнах та пур енчен те телейлӗ. Вӑхӑтра сцена ҫинчен пирӗн вӗт-ха солистсен ӗмӗрӗ кӗске. 20 ҫул ҫапла вӗт пирӗн стаж. 20 ҫул. 20 ҫул ӗҫленӗ те кайран чӑнах та педагогика енӗпе е продюсер енӗпе ӗҫлеме как раз ҫак вӑхӑтра лайӑхтарах. Мӗнле калас та пирӗн Чӑваш Республикинче те ӗнтӗ халь шоу-бизнес вӑл ҫапла аталансах пырать тӗрӗссипе каласассӑн. Вот вӑхӑтра кайнӑ тенине мӗнле ӑнлантарма пулать-ха? Хӑшӗ-пӗрисем аллӑра та, утмӑлта та, ҫитмӗлте те юрлаҫҫӗ. Кӳрентерес килмест. Хӑшӗсем хӗрӗхрен иртсенех сассисем урӑхларах пуҫланаҫҫӗ. Мӗнле калас, тӗрӗссипе калсассӑн хӗрарӑмсен пирӗн хамӑра та тытма пӗлес пулать. Ку тӗрӗсех ӗнтӗ, Юля. Чӑнах та сцена ҫинче хитре ҫынсене юратаҫҫӗ. Сцена хитре ҫынсене юратать, ҫамрӑксене юратать. Ҫамрӑксене юратать, хитре сасӑсене юратать. Но эпӗ мӗншӗн капла каларӑм ӗнтӗ, телекураканӑмӑрсем пирӗн чӑнах та вӗсем пӗлес килет. А сасса упрама пӗлес пулать. Сас вӗт-ха вӑл пирӗн мӗнле калас та кашни кун юрланипе те мӗнле калас та айванланса та пыркалать хӑш-пӗр чухне. Сас вӑл тӗрӗс юрлать пулсан ҫын алӑра та тӗрӗс лайӑх юрлать, утмӑлта та, ҫитмӗлте те юрлать. Тата сывлӑх, сывлӑх та сахал мар. Апла Раҫҫей эстрадинче илсессӗн пирӗн Кобзон юрлать, Ротару юрлать. Тата камсем юрлаҫҫӗ-ха пирӗн? Пирӗн Чӑваш Республикинче Христофоров юрлать. Юрлать. Апла пулсассӑн маттур-ха ӗнтӗ. Чӑнах та ҫакнашкал нумай сцена ҫинче тытӑнса тӑрас тесессӗн пирӗн пире мӗскер кирлӗ? Пире тӗрӗс репертуар кирлӗ. Сывлӑх кирлӗ. Сывлӑх кирлӗ. Тата урӑх мӗскер кирлӗ-ши? Пуҫра та кирлӗ. Пуҫ та кирлӗ. Ӑс кирлӗ. Ӑс кирлӗ. Ой, тем ҫинчен калаҫса кӗрсе карӑмӑр. Кун пек каласассӑн, мӗнле калас, хам ҫинчен вӑхӑтра, ну, хам ҫинчен япӑх калас килмест эп. Хальлӗхе ман саста ҫам пекех. Юлия Ивановна, Юлия Ивановна, сан пирки калаҫмалли та ҫук ӗнтӗ. Эпӗ пӗлетӗп, хӗрарӑма ҫуралнӑ кунчченех, хӗрарӑма анчах мар, арҫынна та тӳрех саламламаҫҫӗ. Ҫак кунсенче, мартӑн 17-мӗшӗнче, пӗчӗк ҫеҫ юбилей пулать пирӗн Юлия Ивановнӑн. Миҫе ҫултине каламастӑп. Вара сирӗн унта тӗлӗнмелле мероприяти пулать пулӗ-ха, каласа парӑр-ха. Музыка училищинче концерт тӑватӑп. Хам та юрлатӑп, ман студентсем юрлаҫҫӗ, хам кампа ӗҫленӗ. Юлашки вӑхӑтра ҫамрӑксем пулаҫҫӗ, пырса курма пултаратӑр. Апла эпир пурне те уява чӗнер. Юлия, Динара питӗ хавас. Чӑнах та, сирӗнпе ҫапла тӗл пулса калаҫнишӗн. Творчество ҫыннисемпе калаҫатӑп та хам та кӑмӑл уҫӑлса каять. Эпир чӑнах та ытти профессисемпе танлаштарсан пирӗн професси вӑл ҫӑмӑл та, йывӑр та, анчах та эпир лайӑх япаласем ҫинчен калаҫатпӑр, эпир искусство ҫинчен калаҫатпӑр. Ҫавӑнпа та халӑхӑмӑра, телекураканӑмӑрсене мӗскер сирӗн каласа хӑварас килет? Тӗрӗс, ҫыннисем те пир урӑхларах. Ҫынсене ман мӗн калас килет? Юратӑр яланах пӗр-пӗрне. Усал ан тӑвӑр. Пӗр-пӗрне хисеплес пулать. Тепре тӗл пуличчен тӑванӑмӑрсем, юлташӑмӑрсем пирӗн хӑнара Динара тата Юлия Юнисовасем пулчӗҫ.